August ni som pakhat sang ni som ni paruk ani kha nia ati ra tang khanin hetiang thil hi ani kaloring ru reng ani Aspirants tam takin tuna hianin an tuar chodon ni in alangani achan chu tuna MZP le MPSC buaina te hi mani phag ang tokin kan zirchianga thalai nazong reilo te kalobni vezuai to na atang a han thlir te po hianin kangai dan frank de win heaven yo hianin karon soidon ani tumi ka soitan ma chonin heya I han en ho pot HOM Furniture and Decor chu ramhlun atangin lower chan maria kan in son to a living concept by urban living franchisee partner kan ni a sofador dang ang lo takin structure focus company dealership nei tu kan ni sofadim doi ngai structural warranty pengam hi antam lova sing chuang man kan invest don ani chuan arotling hi alo ko mo du chewani thatin emo du hun emo kan thak mai thei thil ani lawa wang hian amoi bia lama atlo tur kan ngai tu atula sofa ma mo te leitum te kan on chuan HOM a ngei hian kan nei theu don ania premium sofa atanga man tom thengin kan kol veka ground floor lama hian modern contemporary sofa kan display boka first floor a hian royal sofa le modern luxury du tan boke customer te tan parking thatak kan ei awang hian in ron len lu te hadam em a tin shet sian du le zo fe tur ne te tan phone number kan talana hian engtik lai po biak thei kan ni a HOM Furniture and Decor Dr. Selbonga building lower chan maria hian in ron leng lu ve ngei don nia yes ron leng lu ve don nia kha ron tong tu pa ha ke ma o ni ha ole Oh, let's go. MPSC lampang hianin nimin August ni sawma khanin press note 3 of 2026 hi anron release ta ani press note 3 ani chuanin true na hi om turani ti kharil ro hana ron langha ani ti chuanin press note 2 chu enge ni ta ang ti hi an website atang hianin kan zong chuak ta a mei ni som pali sang ni som ni paruk lai darli le binit som thum pasari khanin press note 2 hi an lo post ta ani press note 2 chu enge ni ang o tia kan soi mai yen he kan en photang o Mizoram Public Service Commission chuanin lekha number dated August niruk sang ni som ni paruk mangin MZP ne na changin one time registration ti top le candidate then khat harsat na to chung changa ngen na dong ani he ngen na hi uluk taka zirchian ani nuwa atuk August ni sari sang ni som ni parukhan chana athon ta ani khami chana kha alo huve thawani bengwarna.com atang hang kalo chirin ka ria khami chana kha chumo le ti chuan MZP ni ni chung August ni ruk atanga August ni sari sang ni som ni paruk MPSC office tola lung oilo na alantir nuwa du tok mai lawin nimin August ni som sang ni som ni paruk atanga MPSC na thok tu te pisa kai tur dan anni le ta zel hi commission chuanin poi ati hle ani hei tak he kan soi zaw hwa lang yo MZP na hetianga MPSC na thok tu te office kai tur andana wang hianin tuten nge tuar kan ti chuanin job aspirants tam tak hianin an tuar me kan hi tuna hian MZP te hianin kar khademo kar hiamo kar thume mo po dang se MPSC a thok tu te hi chuanin hlo chu an la thowin ka ringa ka chetsual lo ani chuan hlo chu an la thowanga amaro chu poi tabera chu nan thok thei to don lo ani MZP te na office kai turan dan chung chu MPSC office ha thok tu ten na an tho thei lo awang hian job aspirants tam takhian tuna hian an tur me kani amaro chu MZP te tan chan kha nge kan ti chuan thalai te tan kan ron ding chuak ani an ti ani kha taka kha nia thalai te tan an ron din chua na kha mi a intention a kha a thalu tu kani ke pona tha ka tilu tuk amaro chu an ron deliver dana kha khata tak khan thil thleng lo tur hi a thleng chodo ni na langa ni kan soi ze langa uluk deu ni lo ngai thadon nia ti chuanin hetiang ani awang hianin personal interview ma chon mek te le written exam be tur ten har satna an to ka chuanin officer kai sang tur ahun taka an kai sang theilo tur te mo heng teng te hi MPSC chuanin poi ati pokani ti chuanin MPSC hi na deal tu te ta na har sana siam tum tu ni lovin recruitment process fair transparent efficient le danin aphal ang taka kalpui tum reng tu ani zoka an noya mi ang hianin mi puite hena thu chua thar asiam ta ani chuan MZP te khanin one time registration OTR ti top chung chang kha an ron thupui viau ni na langa amaro chu hei hi MZP te ka support lawani hemi chung changa hi chuan khovela changkang zela a changkang zonga kan lo in herrema kan lo in adjust ve zel lo ani chuan a hnung tol zonga kan kal le si ani chuan kha thil diga ni theilo hrim MZP hian in OTR hi ti topa na zor na
ti chua thar apiangin specific application form siam ni se ati hi MPSC chon apom thei lawani OTR ti topic candidate te har sat na chin fel ain har sat na thar siam thei zo kani awangin tundin huna MPSC tan chuan OTR ti topi arem chang lo OTR ti topi buaina chin fel tur ni lovin applicant te ta na buaina thar siam sak tu tur zok ani antiani hi adik chi ani hemi one time registration chung chang himo achan chu one time registration a hian min degree thar nei se afa update thei ani hi thalu tu kani tikhop chuanin OTR hi MPSC te hianin anti flexible ka tia ka soi thiam dan chuan mo achan chu thil than khata chuanin degree and update don emo hatin qualification emo hatin thak don emo document dang han upload don kha chuanin poisa choi te kha angai thina ni mun danga te kha chuan ta hianin poisa choi angai chi ngai chi lo chu ka hrelo na a ka soi tum ber chu hetianga MPSC na OTR anti flexible te hi hengte te a tha zong te lo mun le ka ti chu wang chuanin MZP na OTR ti top tura MPSC an zuk ngen na hi ke chuanin ka support lo ani achan chu khowela changkang zel nakina phei chuanin alrang kai don so ani hemi OTR himo tin na thar specific dewa enge application form siam ti dekha chu amalai to lu tu kani ka kan kalpel chawa kan kalpel to nuwa han let le angchi kha chuanin ka ngai dan hi ni lo rim rim ni kha bi big taka kha chu mo ti chuanin apani na apoi mo kan lu chho tak takang OTR document upload kim lo awanga application reject to te offline na document thelu tir chungchang hi abuai tha khop mai ni mitam tak chuanin ngatinge MPSC hianin thila ti suala ni chuanin ngai dama dilo ti te po hi zona te po hi in zot ani mai theya amaro chu tun thenga MPSC na ngai dam me mo hetianga ala dil mi lo na chan chu tun tumbi ga hi chuanin thil ti suala nei lawani MPSC hian a chan chu ama MES Mizoram Engineering Service a post sari lak tura pariat alo lak tum ero kha chuanin thil atiswal chiang hle a chu wang tak reng chuanin press not true atira ka soi kha a chua ta ani he hian nge ti lan chian tir kan ti chuan yes MPSC chuan atiswal chiang ani amai ro chu an thil ti swala chuanin mo phurna an la a ngai dam an dil mai mo phurna an la ngai dam an dil mai chu wang chuanin tun tuma hian MPSC hian thil ti swal se mo phurna an langa manga ngai daman dil ngam karing chu tikhop chuanin an accountability hi ke chuanin a tha ka ti hei mei ni som pali sang ni som ni paruka hianin a subject a thupa choina ti hi hemi PDF te hi khoi trang ei don go to the website bro website a hianin a omveka ni heta hian hey Mizoram Public Service Commission chuan Mizoram Sarkar hnuai thok tur junior grade of MES ta hianin post sari atana recommendation siam tura post riat tur angzokin result ati chuak palani he aronin pom chiang khop mai ni chu wang chuanin he thil hi MPSC chuan poyeti in Mizoram Sarkar chunga te Mizoram Sarkar chunga engwai nge MPSC han ngai dama dil kher nakina kan soyang hetiang thil ani awang tak hianin tuda Mizoram ina cockroach party Mizoram kan nei te po he ka ring hlel tarum rum mai ani he thil awang hian mo he thila divain MPSC chuan poyetia Mizoram Sarkar chunga ngai damadila Mizoram mi puite hne na ngai damadil boka tin abik takin atuar tu a victim te chunga po ngai damadil ngal bokani accountability thalatuk MPSC he tiang zonga chuan thila ti suala ni chuan ngai damaron dil hi apoi mo khop mai khulam New Delhi lama cockroach Janta Party Gen Z te protest te pokha minister te hianin mo phurna langam ro seti kha an di man ani mo kan du wang ni mi alawa mi ril ru kan ti na wangin MPSC chuan he thil ina angong zong te laka hriat thiam na adilin thupa a choi tak meu ani atiani kha thil om zia ni heta press note 2 of 2026 kan soi khamo tuda apoi mo kan le ta nga atinge ngai dama dilo na san chu MPSC takhi chuan in tun tuma he chuan in thila ti sual lo alom OTR document upload kim lo wang application reject to te offline na document helu tir chungchang hi an soi le MZP in OTR document upload kim lo wanga application reject to te tan offline na document helu hun pek chungchang a soi po hi candidate then khatan thil thatak ni theima se recruitment process pumpui thirin MPSC chuan ti hlotlin theya angai lova recruitment process a chuan advertisement application submission hun bithlia hi candidate tin tan athumun vector ane application hun khar hnuwa candidate then khatte tan document kim lo thelu hun thanpa siam sakle hi candidate document fel fai taka thelu tu te tan thil dik lo tak ani awangin
equal opportunity le equal treatment angong theya hun tiam chunga deal na fel fai the lu thei na deal tu te din mun ngai to tel angai awang le Supreme Court judgment le order in hun tiam ral ma document the lu te chau pom tura ati awangin du sak big ne yang alang theya che thi commission ta na thiang lawan hi aron ti ta chat mai ni tiang hian in zona hanin zo tai lamo to na hian in MZP te hi tiang hian in zirlai te tan hian an ron ding ane an ron din chan chu thalutuk zirlai than puida mamo te tan an ron ding amaro chu document kim taka upload tu te hian khai MPSC chu in document kim lo upload tu te tiang hian in atile do namo ngatinge application an hona tangin competition te chu a intrada ni si ya application thelut kim theile kim lo theite kim lo te atang hian in clear san kan ni ngal in kan lo hreve si a chuwang chuan application kim taka thelut tu te hian MPSC hi court a king le jok ta se engtin nge liang engtin nge MPSC na chanang document thelut kim lo document submit document submit kim lo tlem te khatianga thilati sakawanga document submit kim vek to ten an lo tuar le si don kha chuan upload kim te khanin court a MPSC king ta seng ting en tiang ani le zona dang ala omre the a chan chu OTR document upload kim lo kha pakhatan upload zon nu adang upload na tur kha ain block nga la ni others tho ma se chutianga specific deu instruction pek ani lo awangin an upload ve lawa tikha mission kha chuan an soi amaro chu others a khan mo mi upload document upload sang chuang alo tho ani a upload na chang khria kha an lo tho ani he kan chiar zelang eng po ni se written examination ati thasi OTR document upload kim lo awanga nol te chungchang written examination a eng ang po in ti thama sela dilna fam kim lo the lu te chu eng huna po nol thei an ni chu advertisement a po langsar takin zia lan zel ani hemi chungchang hian in honorable Supreme Court chuanin judgment and order dated May nili sang hi somni paruka eligibility atan application submit top ni chu qualification te funga mantur ani ti fiatakina ziaka anua document thar pek bel emo resubmit emo thei ani lo ti atar lang hei hi MPSC chuan azom mai bok MPSC hi anin tuna hianin heta mei ni li sang ni som ni paruka Supreme Court ina judgment le order lo ti chhuato hi hei hi azom ani hei hi azom me kani ani le MAH kami veti te lampang kami kha I han soi le donila tro this one in MPSC all online portal man mek chungchang hemi hian soi hlo khop mai ani achan chu mi chen khat khanin kami online portal launch ani rol en chin ani lai te khanin lo upload ani omani candidate chen khat khan mo khatianga en chin ani nu khan mitam takhanin an ron upload vele thei thaw amaro chu en chin ani lai khanin upload theina tur te pokha alo omlo thei te po ni mana amaro chu MPSC lampang hianin hetiang hianin ma an lo la ve dai thungani MPSC in online portal thar version 2.0 amman tan hun hi june ni som pathum sang ni som ni panga zirtop ni dar thum lem ni som nga paruk ania june ni som paruk sang ni som ni panga thotan nia portal thar zirchian nan hun man ania atuk June ni som pasari yo what the atuk June ni som pasari sang ni som ni panga thole nia portal thar man dan tur account hon thar dan OTR siam dan document upload dan etc chungchanga applicant te kai hruaina public notice MPSC chuan ati chuak heng kai hruaina te hi MPSC website Facebook le Instagram te azau thei ang berin puandar ania hei mai hi du tok lovin INPR Director Government of Mizoram nena he public notice war ta kapuang zar tu rangin ani awangin adar zau tok le tura commission chuan angai portal thar chungchang kai hruaina voithum dang ti chhual le ani bok ani kha taka khania hetiang hianin portal thar version 2.0 hi manani heta hianin anlo beve na sa ni MPSC te lampang po hian mo aspirants te candidate te hriat thei tur hen ting hianin notification hi anlo ti chuak ve char thawani ti chuanin version 2.0 man ani awanga harsat na hriat masak per he hi interesting khop mai he thil hi
MZP te volet tu ni mai thei ani zep lo chuan soi tong hanin MZP te thil ti tum hi tha ka ti to kha amaro chu at deliver dana hi an deliver dan hi hian ngai to na tikhal thui dewa version 2.0 man ani awanga harsa na hriat masak ber MAH and VS candidate zinga OTR document da kim lo mi enga mozat an chung chang hi han soi zaw hlekila advertisement essential qualification in ziak ang ti chian na tur document upload kim tur ani awangin upload lo te chu interview mai nol ani advertisement ti chwa ani apiangin adil na fam kim lo thelu tu te chu eng stage ha po an dil na nol thei ani yang ti zialan zelani hi adikani hetiang hianin eng advertisement po hian enulamo MPSC website an vakalula hetiang hianin in ziak fak mai ani chodin thil kan han soi zaw le main hemi hei in soi pui ati te po hi disqualification te po hianin in soi pui awang hianin candidate than kha te po hian disqualify thei ani han te po ha engkim kha in ziak fak mai ani ti chuanin applicant candidate written examination nei nuwa nol le an ani po in hi chu commission thu nei na liu wa ngai turani heng nol tak te hi court an kala vo in thleng in result ti chwa thei ani lo court akal ten an chuan lamber deal na an thelu lain others ti field box a omlo ti in soima se he portal version 2.0 man ani atanga MAH and VS na deal thei hun top ni October ni som sang ni som ni panga in kar chung khan others ti field box mang hian candidate sangin certificate sang ni zariat som thum pani zet an upload thei bokani hei taka he ni others a hianin mi than kha chuanin an document zong upload na chang lo hrelawa an na chang hrian om bokani hei taki hi nia na kan dil reng hianin written exam emo kan interview hun hi midang te ne na kan in el na in tran na anilawa na kan dil atang hianin competition hi in tran hala ni na kan apply atang hianin competition hi in tran hala ni okay ni ting de pon multinational company ate mundang na apply them to ni chuan chuanin competition hi asang mani hetianga han apply ringa ta tang po hian mo hey MPSC de zula zelo mole company lian tak te pheisanin AI mang megin kan CV de kan document vel te an lo check amo har du lutu khatianga phei ka chuan ti chuan MAH and VS deal to zinga ngei po document upload kim theian no mani ti ni tani hei taka hi ni mo tin portal thar man chan ni jun ni som pathum sang hi som ni panga ngei po hian candidate pakhat chuan others field box mang tangkain Rehabilitation Council of India na pek chua B.Ed Special Education Hearing Impairment Certificate upload nge he ani kha ne dai maina ti chuanin hetiang hi thil om dan ani lai le court a thu in chia mek ani awangin tuna harsan na tok te hi lain at om view ma se last date for submission apel nuwa atira an thelu lo document dang thelu le thei hun siam sak bik a rem ngang lawani a chan chu Supreme Court judgment le order kha MPSC hana zom ve miu wangin mo court a zual ko mek tele tuna harsan na tok thar te chung chang hi a in ang tlat awangin court thu chuak a om ma chuan MPSC chuan he thila hian ma la theilawani he thil taka hi MZP volet tu ani theiani a chan chu tuna hian in court a thil in chi mek omani court in ngai tu mek court in MPSC hena ti sakle ro u ati ni chuanin MPSC hi chuna ti sakle mayang amaro chu court in khai MPSC te din na hi adikani ati ni chuanin MPSC te hi an kaltang don tho chu wang tak chu ni MZP hian tuna hianin MPSC a na thok MPSC office a thok tu te hi kar khademo kar ni kar thum engang pon lo dang ma se court thu in chi lai mek oma wang hianin engman ti thei chuang lo office an kai tu ran dana wang hian na an thok thei lo mai zo khani written example lai te personal interview nei lai te department promotion khang sang khan tu na hian an tur zo kani MZP hi chuanin ka soi tong khanin an intention chu atha zirlai claim te document upload kim theilo an ngai sak an boipui an ti turan ti ama ro chu hetianga an ti awang hian MPSC a thok tu te hian in nan thok theilo mo chuan office kalponi se MPSC office a thok tu te hian in court ina angai tu mek awang hian engma an ti theilo in thathiam em kha tak kha nakina chon hun hi han kal rei deu se MZP hian in hetiang hian in protest char se I MPSC office kai tu te dang char se aspirants tam tak candidate tam tak te hian MZP hi an ron dem let lawang te hi soi thei mi lawani to na MZP te na thilan ti awang hian kha tak kha nia na intention chu a thathin
but the delivery is the problem mo chuan advertisement ti chua ani apiang in deal na fam kim lo thelu tu te chu eng stage a po an deal na hnol thei ani ang ti zialan zel ani chungpo in candidate tam takin written exam zo a document an upload kim lo awanga hnol an ni hian an thethiam thei lova MPSC po in hi po yati in application initial stage ha documents te za check thei turin sarkara amamo te athlenin July ni som paret sang ni som ni parukhan post pakwa apek bela hemi ba ka hian post som ni parukdang sarkarin apek bel sarkarin pek bel turin mala mekani tin MPSC mamo khole thil dang po sarkarin angai to sak mek zela na thok tu thar lak bel ani nuwa chuan application te atira za check thei to tura in be sei ani hei hian in tuna candidate te har sat na nei ang chi po asut kian rin ani thil pakhat YouTube channel dang nei te pon an soi dikkati deu chu na deal tur ni si atinge document kan upload kim lo ha pakhat na zon ni phot adole a chuanin na kan di lo ni zonin document upload kim ngai te kha chu hriat ve om document dik tak upload kim ngai te kha chu hriat ve om nga tinge lo en dik sak kan ngai ti te pok zo na kha zo na om thea ama ro chu candidate tam tak ten ka qualified ve to kan ni ti ya an ron apply kha chuanin ading nge dik lo te kha khang te kha lo en dik sak kha chu nia an ti tur chu ani ve tho mai lelam atanga han thir chuan ama ro chu heta tak hianin hemi cockroach janta party Mizoram ka rin lo na hiron chuak ta ani a chan chu MPSC hi independent constitutional body ani an internal administration an in rel bol na hian sarkarin tuna ZPM sarkar hian in thunei na zuk nei lo amaro chu social media kan mu thei tam taka chuanin sarkar hian lo hrete se ti angchi te hei sarkarin thu chu aron nei har hi sarkar nep zia ti lang tu ani heti an ron ti ta ani MPSC independent constitutional body yani sarkar hian in thunei na awa nei lo asana tianga function ani MPSC na hetianga buaina ato mega wang hian mitam tak zon in advantage ha an la ZPM sarkar hi tuna hian in an beya amol pho theng berin an siam wak mai ni ke garin dana phe zon in MPSC thok tu te po hi sarkar la ka hian an thlung viewin karinga athan chu he thila hi chu MPSC te kut liu MPSC te mo liu ni sarkar awa in rol lo shim an internal administration he sarkar in rol box hi lo heti hian in cockroach party Mizoram ve meu recognized by kulam cockroach janta party in tingam ngat khai tiang hian in an ron tong chuak le box hi hei chu tunge a admin niang heta English ron man te hi AI is powerful tool saron ti box hi AI among box yama ro chu asap tong ate po hi AI ne na adik nge diklo ti a check tir box hi lo hente a grammar hi dik lo ani AI is a powerful tool ti tur a grammar kan ti dik don chuan amaro chu la dik chuang lo AI is a powerful tool ti po kha achan chu AI hi tool ani lo AI hi field pakhat research and technology ve mai ani field pakhat ve mai ani research and technology field pakhat ve mai ani entiran ChatGPT te po hi AI va tiringo tila ani chuni ve thei tho amaro chuni na ta chuanin these are large language models that are using AI that are using machine learning algorithms khatianga soizok tur kha ani chu wang tak chuane cockroach party Mizoram de pa karin na hit la niam roi be tu na hian mo chu heta comment pakhada ron soi phe chuanin hei indule vakal ula vachiar ve chin ula OTR manga document dik tak upload tam tak te kha chu tuna henin buaina an tok lo ni amara zo upload kim lo te buaina to mitlem te na buaina an to hi MZP ti an visual ko na tur dik tak an visual ko engma poinam lo MZP te pon man lak pui an ti turani amai ro chu hetianga i enge mani dik deu si dik lo deu reu anga thil an kal chhota hi hei hi chu a dik lo mangeo de ka ril ro hianin aron om ve bok ane ti chuanin sarkar hianin MPSC hi chu apui zo kani an mamo te ti hianin pek bela tuma upgrade tu me mani an ma hian vein rol lo mi tam takin MPSC na achet chhe de moti swala nei apianga sarkar han mo pu top he chu an shelo ve hle mai ti te po kha ngai to na khani na ron om lo thei lawani heti lai hianin MZP roi tu te po in OTR hi an ngai ven em awangin ani nen po soi ho na le demonstration te po nei alo ni to an du dan ron thlen te po a thei chin ti hlotin ani in MPSC online portal po na sataka ti changtlun chho zelani tuna buaina om mek ang chi hi chu hun rei lo te nuwa chuan kiang thuai tura be se ani
court hian in thu chuak ron siam se MPSC hne na hian direction ron pe se chu mi direction phang chon MPSC chu kal mai don court in le ru ti chon le meang amaro chu court in angai to le ti khanin kal tlang ro ti chon MPSC chu kal tlang don tho kha thi lom je ani MPSC chuan in candidate te ham thatna rin tlak ani na le aza omna credibility hum him hi thil poimo bera angaya chu wangin na kalpui dan tur chu candidate pakhat emo group pakhat emo tan chau ni lovin candidate zong tan thumun fel file dan ang taka kal tur ani ti hi commission din na ani soito ang khanin a document upload kimate hian MPSC hi king ve ta se khania a puai thak le zo vek don ani August ni som sang ni som ni paruk nimin atanga MPSC thok tu te pisakai dan tur hi ti top kai tur dan hi ti top thuai ni se du om hle schedule duan lok sa tam takati boy don ati boy mek tu na hian personal interview kal lai mek ati boy vek ti chuan in examination board saite promotion na ta na departmental promotion committee hun lo ru to te tu na hian in MZP na tianga thil ti wang hian in an delay vek hi chu MZP hian in MPSC office an thok tu te ta thok theilawa asiam chung chu heng zo zong ein delay char don soitong hanin nakina chuan in candidate aspirants te hian in MZP hian ron dem let mai thei ani hatiang khathil lom dan ania heta po hian in an jiek chiang ani heta notification an ron ti chwa hian mo tin railing an north chet teng te kha an chairman a khanin enge lu ru ka tum ti vel ang te kha ni amaro chu khami lu na kha ngun taka en chuan in chairman han lu na om arum han om natur omang po ni man le khalai te kha chu reception te ni zok lo mon le ti te kha ril ru han omatin mi soi ka khria dam phei chuan in an chairman a kha diabetes nei ni in ka hre ani ka hre sual lawani chuan a hre zok ten ron comment ula diabetes nei ania chu wang chuan in a dehydrate na sal tu kha tui in na du ani a dehydrate na sal tu kha tui na du chu wang chuan in khami lama hanin tui na watuma ma ro chu MZP te lam pa hanin lu ru ka tum tia mai ka te pon au khamo a video ente kha zon in hriang te khana han zuang chowa an hanin nor buai ta kha ania soitong hanin document upload kim lo te an tor pui khop mai chewa MZP te poina an ti tur chu an ti ve khop mai amaro chu tuna hianin kan thret tur chu kan react to hanin khami MH and VC te le tuna an issue te poi inang chi ania chu wan chuan in MPSC chuan in court thu chuak kha azo maya tuna court a MPSC an khin na te po hi court in judgment ron siam hun na khanin MPSC te po khani ti khanin an boi pui chun zom tur khani mai do na ani lo kha chuan in an tan ti vak ngai na om lo tu na hian na thok thailo MZP te na an siam chung chu heng nalak zong engkim hi a in delay vek don ti na ani khatiang kha thilom dana ni OTR introduce ma atanga exam to train kani MPSC portal khan marksheet le certificate upload marksheet and certificate upload tura intia aom je chu aspirant how chuan an threvek marksheet or certificate upload tur intita se pakhat zok an upload pon thiam an chang ma se or nilovin and an manga chu chuan upload ve tur ani ti chu chiang takin riat ka ring chu ti si denge pakhat chawan upload le nia heta tak hi chuan in a me chelam pangjok te a film khur thin hian he pakhat chi ka upload hei adang hi upload angai tin advertisement a ai soi boxi ka upload lo chuan in min je ka ngem le ani chuan in other sa hian upload mayang ti hi a me chelam pang lema han overthink thin deuh te tan hi chuan in thiam haul samani mo in overthink thin a thalo ka tin lampang ni lawin heng te hi chu hre turan ni ka tina lampang zok ani chumo khatianga han ngai tu thiam ve tur khan chu an ni zok ani pakhat chu upload na tur om ti kha chuan lama tling lawani nala tu tur ten pahni upload turan ti chuan upload mai tur te others te po kha tira chuan om lo poni the amaro chu no hanin notification tek an ron ti chuak le khang teng te po kha kan lo en chiang lo deuh nge tuna kan buai ang te po hin kan buai lo deuh tur ani ti chuan document lem le document diklo manga MCS ti tlin chungchang te po kha khang teng te po ka soi zawa chak om ang reng khop mai MZP president ten chong huai ro pui mai sia khata takhanin thudik ni si amaro thudik ni fam kim si lo thudik rula khatianga thu soi ang kha khatiang ang bok kha aron ni le chaudon ni te po hian in alanga hetak hi chu MPSC lampang te po hian hetianga MZP president ina MPSC atianga an chua mual pho na le MPSC rin tlak lo anga an chu ang te hi heng teng te hi chu kaya ngai dana chuanin defamation case te atling mai lo mun le ka te ni chu wan chuanin MPSC lampang te po hi ngoi lovin document ti chuanga yang chi te le mi puite na kan hriat chak ang chi te hi chu langtlang de win ron ti chuak top pro in ron ti chua chuanin kan lo react le em mang
ta te pawh khanin MZP president soi hi alo dik reng em nge nia thu dik rula thu dik bel chian dol lo deuh hlekin tiang hian a soi ti na zok nge tuin nge mo phurna langam don MPSC hian mo phurna langam don ema ti dik lo tak tak ani chuan emo MZP president hian a soyanga thil alo omle si lo ani chuan in mo phurna a langam don em ti te pawh kha khang teng te pawh kha zona a om thei ani mo khate kha thil om da na nia hei video a sei don lutuka soitur chu ala tam ang reng khop maya amaro chu heta hianin in du tok phot mai reng video le kan in mule theu don ne